Komiði sæl. Nú erum við aftur komið með nýjan þátt hér á Gróðastöðinni Gleymirei í Borgarnesi. En eins og Yngvi Hrafn var svo hrifin af að þá töluvert mikið úrval af fjölærum blómum til hérna eða hátt í 1000 sortir. Við vorum í síðasta þætti niður í grasagarðinum í Reykjavík að skoða steinhæðina. Þar var gríðarlega mikið úrval af plöntum, margar ókunnugar fyrir mér og þá, hvað þá ykkur. En ég var mjög hissa á því að sjá ekki þessar algengu steinhæðaplöntur. Og vil ég því nota tækifæri núna og sýni ykkur þessar steinhæðaplöntur sem ég að selja mest af og eru að lífa mjög vel. Steinhæðaplöntur getum við bæði notað í uppbyggðar steinhæðir af því að það þola vel þurrk og eða á fínum beðum sem botngróður eða til að fylla inn í á milli blómstrandi runna. Og nú ætla ég að flakka hérna pínulítið á milli í sölureitunum mínum og sýna ykkur ólíkar sortir og hvernig við getum raðað þeim kannski saman. Hérna ég með steinanóðrana og rétt eins og við sáum í garðinum þar sem að mættust tvær sortir þá voðalega gaman að nota plöntur eins og steinanóðra og allar þessar sem eru fljótar að vaxa saman og mætast og nota þá fleiri en einn lít af sömu sort. Og hér ég með þennan steinanóðra, spaðanóðrana og svo brjótana þar sem við getum verið að raða saman, sama litnum. Síðan getum við verið með vorblómstrandi eða snemblómstrandi rósasmærur og látið hana mynda þúfu upp úr svona breiðum og þá fleiri en eina típu, bæði hvíta og bleika sem að kemur á vorin. Og þessar taka við á haustin. Því að þessi blóm eru rétt að byrja núna blómstra og við ætlum aðeins að kíkja betur á þessi haustblómstrandi blóm hérna líka. Þegar við röðum saman ólíkum sortum, þá þurfum við bæði að ætla þeim pláss sem botnsortir og svo sortir sem rísa upp eins og við sáum í flottu steinhæðin í grasagarðinu. Þegar við erum að raða saman svona ólíkum hnoðrum, þá verðum við líka að taka tillit til vaxta hraða hnoðrana. Þessi breiðu hnoðri frekar hægvaxta á meðan berghnoðrin vex mjög hratt og getur lagt undir sig tiltölulega stórt svæði á skömmum tíma. Þannig að við verðum að áætla plássið strax í upphafi, eins og ég alltaf að tönglast á. Roðan hnoðrin, þessi hérna, kemur með sína langa blómleggi og ígul hnoðrin, Hann kemur líka með fallega gula blómleggi. Þessum plöntum öllum eru okkur frjálsta raða saman og þær halda sínu sígræna botni yfir veturinn. Hérna ég stödd við þekju húslaukana. Ég með 23 ólíkar sortir af þessum þekju húslaukum. Það sem við gera að þeir mynda svona mikla breiðu, hlaða hægt og rólega utan á sig, en laukurinn sem blómstrar, hann deyr og skilur eftir sig börn. Hérna sjáum við líka, eins og þið sjáuð að þá ég að bæta inn í pottum hérna og ég að fjölga því sem ég með til að hafa lagarinn minn í lagi. Hérna kjaftar moldin frá. Hún segir mér hvernig plöntunni líður og þar sem ég hef verið að setja hann í börn, Þá plantan orðin svona fallega græn, fyrir þrem vikum var hún svona, en jörðin sem hún að borða, sem meiri áburður í klárlega því hún ný pottuð hérna upp, segir hvað henni líður vel. Þessi segir okkur hérna að jörðin orðin þreytt, það minni næring í henni, en það þýðir ekki þar með sagt að hún vilja endilega meiri áburð. Því að fjölæru blómin eru gjarnan þannig að þeir þurfa ekki mikinn áburð en mjög gott að vökva með glæðirnum öðru hvoru. Við ætlum að sýna ykkur hérna hluta af okkar ólíku sortum í þekjuhúslaukunum því að mér fannst vanta töluvert mikið að því í fínu steinhæðin í grasagarðinum. Eins og þið sjáuð að þá rosalega fallegt og breytileikinn í þessum þekjuhúslaukum mikill. Og því sérlega gaman að tilinka á hverju svæði í steinhæðinni bara fyrir þessa plöntur.
sé ég ekki hérna mjög fallega Crazy Daisy, haustblómstrandi, ekki leiðileg þessi. Og svo önnur hérna rétt hjá mér sem heitir Naðurkollur. Hún reyndar tvíjar, fer nærri því upp í metir með sínum bláu skúfum. En þessa þekjulauka hérna getum við líka notað á beð. Þeir þurfi ekkert endilega að vera í stein, það frekar en aðra plöntur. Og við getum notað á sem svona blúndu fremst í beðið og látið á renna inn undir annan gróður, hvort sem er þá að ræða skrautruna eða plöntur sem fara hærra upp í fjölarageiranum. En núna ætlum við að kíkja pínlítið meira á það sem í blóma akkurat núna. Hérna ég með deplurnar, en eins og ég sýndi í einu þættinum, þá raða ég sortunum sínu saman, þannig að þeir sem að leita á hvernig sortum, að þá eru allar deplurnar hérna í röð saman, rétt eins og gentíunurnar koma svo allar sísturnar saman. Hérna eru deplurnar og þær eru ýmist stórar eða litlar. Þessi verður mjög lágvaxin, fallega blá og einmitt mjög fallega í steinhæðir. Og það gjarnan þannig að við finnum inn í flestum plöntusortunum, bæði háar og lágar plöntur og getum nýtt úr notagildið á alla flóruna. Þessi rosalega fallega bláa silfurdepla eða axdepla eins og hún heitir fer alveg upp í 60-80 cm hæð og hefur þetta ofboðslega fallega silfraða lauf. Við sáum töluvert að deplum í grasagarðinum. Ég átti ekki margar þeirra en ég á samt þó nokkuð og þær eru hérna alveg upp úr og stóra langdeplan hérna efst sem ekki byrjuð að blómstra. Litlu, alminnstu deplurna blómstra fyrstar á vorin þannig að við getum raðað saman bara með deplunum einum og sér yfir allt sumar tímabilið. Ég ætla að teygja mig hérna í eina litla sæta sem líka falleg í steinhæðir. Hún ekkit ólík þekjuhúslaukunum. Þessi hérna heitir kirtilrósetta, rósularía. Ofboðslega falleg og verður nákvæmlega með sömu breiðuna og þekjuhúslaukarnir. Og það eins með hana. Blómi sem blómstra deyr og yfirgefur samkvæmið, en börnin halda áfram. Í næsta þætti þá ætlum við að sýna ykkur svona botngróður og kant svona plöntur sem fylla vel í beð. Og þá sjáum við plöntur sem ég ætla að sýna ykkur núna, stóra og mikla breiðu og fallegar, sem heita varir eða dvergavarir. Ég á sjálf ekki nema þrjár sortir hérna. Þessi hérna með fallega tvílita laufinu. Atropurpurea og svo lyngbúin hérna með dökku laufi. Dvergavarirnar burgundíglóf og þessi venjulega með græna laufinu hér. Og eins og þið sjáið þá ég búin að klippa ofan af og þegar ég í gróðrastöðinni minni hérna gleymerei að vinna blómin mín þá vil ég ekkit endilega að þau blómstri. Í stöðinni hjá mér þar að segja. Þannig að ég oft búin að klippa ofan svo miklu til að taka þau og fjölga þannig að plönturnar myndi góða rót. Kunnin minn að kaupa rótin á plöntunni og því eldri og sterkari sem rótin því fyrir hún að koma og breiða úr sér og ég segi alltaf það þetta sem þú ert að kaupa. Þú ert að kaupa botnin á plöntunni. Yfirvöxturinn á mótar þú sjálfur þegar þú ert með svona þekjuplöntur og myndar breiðurnar alveg eins og með fallega nálapúðan sem við sáum í síðasta garði kemur svo með gulum blómum sem var alveg gríðarlega falleg breiða. Þessar litlu fallegu steinhæðajurtir hérna láta ekki mikið yfir sér í pottinum eins og margar af þessum plöntum hérna hjá mér en verða gríðarlega fljótvaxnar og mynda samfelldan botn. Bæði hægt að nota í beð og eða steinhæðina og ég var alveg rosalega hissa á að sjá ekki meira af þessum sortum eða fann ekki þannig fljótu bragði fleira af þessum sortum hérna. Þetta eru lauf, blálauf, þessi hér
og þyrnihnetulauf, þessi hér. Laufin eru mjög hraðvaxta og eru ýmist flott í steinhæðina eða beðið. Svo ég hérna líka með aðra sem heita álfamunnur. En þessi viðkvæm, hægvaxta en ábúðslega falleg. Systirinn af þessari heitir Randakinn. Og hún skaðræðisgripur. Hún verður að fara í ílát eða fötu þannig að rótakerfið á henni æði ekki út alla trissur. Eða þá að við verðum að vera svo snjöll að setja hana á þannig stað þar sem hún má virkilega leggja undir sig landið og halda áfram að koma. Hún fer alveg upp í 70 cm hæð og mjög dugleg. Og hérna kenni ég kúnanum mínum að lesa úr því sem ég að gera. Ég set pott til að passa rótaskotin, skjótist ekki út allt. En sjáu þið hvað hún seg. Hún lætur sig bara hafa það að vaða á milli potta og halda áfram. Þannig að svona flottar plöntur fara hýklust í sumarbústaðinn og í bakgarðiðinn þar sem að þú vilt ekki hafa annað en bara svona villigarð. Eins og ég sagði áðan að þá ég með töluvert úrval af vöndunum af því að það nú mín uppáhalds sort. Vendirnir eru með mjög sterkum bláum lit og blómstra flestir af þeim seinni par sumars og haust. Og ég sá í garðinum ábúðslega fallega vendi nokkra sem ég þekkti ekki og vildi ekki kveikja í fólki með af því að þið gætu kannski þá ekki keypt á. En ég með kína vönd og mjóblaða vönd og dverg vönd og þennan fallega hérna sem ég tók hjá Kákasusvendinum. Þeir eru allir mjög áþekkir með mikla breiðu, verða mjög stórir en eru ein af alfallegustu haustblómstrandi plöntunum sem við setjum í steinhæðina. Ein hérna, rosalega falleg haustblómstrandi, garðastjarna, asterarnir, þeir eru mjög gjarnan miðsumars og haustblómstrandi og fyrir vikið ekkit ofboðslega mikið af þeim í görðum hjá fólki því að fólk ekki nógu duglegt að koma í gróðrastöðvarnar á haustin og sjá það sem að gerast þá. Klukkurnar, kampanúlurnar, eru líka í öllum stærðum og gerðum. Þessi getur farið upp í 1,5 metr nærri því. Blómin ofboðslega falleg og hún raðar þeim niður allan legginn. Dröfnuklukkan. Rúbíflóra, mjög skemmtileg. Verður líka aðeins hærri en þessi. Blómin, öll svona klukkulaga, misblá og djúp. Vaxklukkan, þessi hvíta hérna. Haustblómstrandi fallegar klukkur og í steinhæðinni í grasagarðinum sáum við þó nokkrar bláklukkur, litlar og smáar og þar kemur það. Við veljum stóru klukkurnar í beðin. Það er að segja að það er hávöxnu og það er lágvöxnu í steinhæðina. Ert þú á leið út á land? Mundu þá eftir Bónus. Á Vesturlandi, Vestfjörðum, Norðurlandi. Bónus á Austurlandi og á Suðurlandi. Bónus, sama verð um land allt. Það bilað aftur hjá okkur tækið. Við verðum bara að reyna þetta aftur seinna. Við hringjum bara í þig. Kynntu þér laugardagsnámskeið netkennslu, þar sem ég kenni á iPad alla laugardaga. Þú lærir að nota hugbúnað þar sem þú getur horft á alla íslenska sjónvarpsdagskrá hvar sem í heiminum. Þetta og miklu, miklu meira alla laugardaga frá klukkan 10 til 13 kynntu þér málið og pantaðu námskeið á vefnum netkennsla.is.
eldhúsmeistaran á mánudögum. Skemmtun, afþreying, fróðleikur. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Eins og með svo margar sortir hérna, þá ég með mjög margar tegundir af nellikunni eða drottningunni eins og þar heita. Flestir þekkja þetta sem nellikublóm. Nellikan líka svona sígræn. Gallin við nellikuna sá að hún brúnkar sig svona, þannig að maður þarf að fríska hana upp og laga hana til. Hún leggst ofan á jarðveginn og mynda þykka breið og maður getur farið undir plöntuna og hreinsað hana og lagað hana. Og hún endurnýja sig gjarnan upp úr sjálfri sér mjög auðveldlega. Það er svolítið að vinna með hana en hún er alveg gríðarlega falleg sem blóm. Breytileikinn í nellikunni er mjög mikill og við sáum fallega dvergadrottningu í garðinum með litlum penum blómum, mjög fínlega. Við sáum ekki mikið af þessu stórblómstrandi eða stóru nellikum í steinhæðinni fallegu. Sjáuði blómin hvað þau geta verið breytileg. Við köllum þetta fjöðruð hérna og auga, hreint blóm, fyllt og fyllt spreint. Þetta er allt sama blómið, gríðarlega breytilegt. Síðan, eins og við sáum í garðinum, þessi hérna litla verður lítil þekjuplanta á meðan hinar verða stórar brussur. Hæðin kannski upp í 60 cm með blómstöngulinn sinn og þá getur maður tekið og klippt í vasa og haft á verundinni hjá sér þegar maður að grilla. Þegar við vorum niður í garði þá kíktum við líka niður á tjörnina í garðinum. Þar sáum við gríðarlega fallega breiðu af írisum. Ég á því miður engan íris í blóma núna til að sýna ykkur en ég er með töluvert úrvala íris. Aftur á móti fannst mér við þessa fallegu valstjarnir sem að þarna eru hefði mátt vera mikið meira úrval af grasasortum. Sjálf er ég með hérna þó nokkuð mikið úrvala grösum, misháum og mislitum og það er það sem er svo skemmtilegt að raða saman þegar við erum að púsla í svona stóru svæði eins og þarna niður í garði að vera með svona skemmtilegt misræmi á milli litana. En haustblómstrandi þessi fallega sauða beitla. Bláu fallegu blóm sem aðeins eru byrjuð að dala og hafa þau með svona fallega gulum lit er ekkert slæmt. Aðeins að byrja hérna á silkibygginu sem er svo fallegt að þurrka og hafa svo inn í vasa allan veturinn. Við þurfum að passa okkur á því að tína því ekki og þá er voðalega gott að raða grjóti í kringum það sem segir okkur hver grasið er svo við reytum það ekki upp sem illgresi næsta vor. Svo eru þessi stóru grös hérna, falleg við vatn og tjörn, blávingull, háliðagras, þetta er gula hérna, randagrasi þetta hérna stóra sem verður alveg mannhæða hátt. En aftur á móti litla hérna sem er systirinn sem heitir núðhafri. Svo ég hérna með nokkur græn sem eru hærur og grös. Við ætlum að enda þennan þátt í gróðrastöðinni Gleymirey á að sýna ykkur þessa fallegu garðalúpínu. Þetta er ekki villilúpína eða alaskalúpína. Þetta er planta sem ekki sáu sér og fólki gengur tiltölulega illa að halda í lífi á milli ára. En sumir eru mjög flinkir og eiga þær ár eftir ár. Skrautlúpína að sortinni Gallery. Haustblómstrandi. Takk fyrir mig.